Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, agradese ba Dili Institute of Technology, DIT, ne'ebé oferese kareta bus ida, inklui fatin gratuita ba voluntáriu sira liga ba preparasaun vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili hato'o agradesimentu ne'e iha serimónia abertura ba ofisiál servisu voluntáriu 1000, ne'ebé hala'o iha salaun DIT MIT laran Dili, sábadu, loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Kardeál dahuluk ba Igreja Katólika iha Timor-Leste ne'e fó agradese wa'in ba DIT, ba sira-nia laran di'ak ne'ebé fasilita no oferese ona fatin ho gratuita, hodi halibur voluntáriu sira hodi hala'o preparasaun molok Amu Papa vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Nia mós louva ho DIT ne'ebé sempre hala'o parseiru ho igreja lokál sira, ho dioseze tolu, no DIT mós sempre fó oportunidade liuliu iha programa bolsa estudu ba dioseze tolu. Bem-vindo. Uluk nanain, hodi Arkidioseze no Igreja lokál nia naran, hakarak agradese tebes ba iha DIT, ba ita-boot sira-nia laran luak, hodi fasilita, oferese dadeer ida-ne'e, ka loron ida-ne'e, fatin ba ita atu bele halibur hamutuk, bele hetan informasaun ruma liuliu kona-ba servisu voluntariadu ninian. Tan ne'e hakarak agradese tebes ba família boot DIT ninian, ba ita-boot sira-nia laran luak. DIT la'ós ohin de'it, DIT ne'e parseiru kleur ona ho igreja lokál. Dioseze tolu hotu, dala barak DIT mós oferese oportunidade atu amu lulik sira mai halo sira-nia, mai eskola, i no mesmo tempo la'ós amu lulik de'it, liuhusi komisões oioin, nune'e mós dioseze, dala ruma mós fó bolsa de estudu ba iha dioseze tolu, i ba joven lubuk ida ha'u hanoin, karik tempu lubuk ida ona, barak kala gradua tan tiha ona. I ba iha kooperasaun hirak ne'e hotu, hatuur tebetebes katak DIT la'ós ohin de'it, maibé sira dezde uluk iha tiha ona, hanesan dehan parseiru di'ak ida ho igreja, liuliu Igreja Timor ninian, liuhusi dioseze tolu ne'ebé iha. Ne'e duni dala ida tan ha'u-nia obrigadu barak ba ita-boot sira-nian, sá tan ohin la to'o fó fatin de'it, promete tan bis, disponivel bis i kondutór. Ohin mina mak la temi, maibé ohin temi bis ho kondutór, maibé di'ak. Entaun, dala ida. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.